En estas semanas se han sucedido unas informaciones a las familias del centro sociosanitario Frederica Monseñ. Estas informaciones han sido unilaterales y queremos resaltar que estamos totalmente en contra de la pérdida de ni una sola plaza en este centro, ni en ninguno, ni un solo servicio. Por lo tanto, desde el primer día estamos trabajando y estamos seguros que la Generalitat de Cataluña garantizará el concierto, todas las plazas y las posibles plazas de próximos centros que puedan venir a Vila de Cans. Aquest ple hem impulsat un acord unànime entre totes les forces del consistori per crear una línia d'autobús que porti els estudiants dels municipis del sud del Baix Llobregat a la Universitat Autònoma. I també hem estès la mà a l'equip de govern per tal que s'aclareixi l'alarmisme que s'ha creat a l'entorn del Frederic Montseny. No hi ha cap intenció de fer desaparèixer places residencials, sinó substituir per altres espais. No sabem d'on ha sorgit aquesta demanda i, per tant, caldrà treballar de manera conjunta per aclarir què ha passat dintre del Consorci. Eh, bueno, pues del pleno de hoy yo lo que destacaría es la negativa del Gobierno local para poner en marcha una oficina antiocupación y para ampliar los efectivos de la policía para realizar eh, turnos de vigilancia en los barrios donde se puedan dar más conflictos. Y también eh, destacaría la incertidumbre que se ha creado respecto de la, de la, de la Frederica Monsign. Des de Vox Viladecans seguimos haciendo hincapié en los problemas reales de nuestro municipio y nuestros vecinos. Es una falta de responsabilidad decir como regidor que en nuestro municipio no existe la inseguridad o la ocupación ilegal. Seguiremos siendo la verdadera voz de nuestros vecinos. Al ple de setembre, el 8 de Viladecans i en Comú Podem hem presentat una moció en contra de les actituds sexistes i masclistes a l'esport femení, que ha estat recolzada pel grup del PSC d'Esquerra Republicana i rebutjada per la dreta.